rŏng lăn ala. Ơ snăn, gơ̆m kula si ngă snăn yơh, drơi ƀuh hrơi anai. Kơ tơlơi Yuăn klin tŭ juă. Ngă jhat ƀai, drơi ƀuh khua ai mua tơ ñu si ngă. Snăn, ƀơ̆ng mơnăm, msĕ si nhậu nhẹt, snăn drơi ƀuh yơh. Msĕ si khua ñu êlâo dih lĕ pô anŭn dih kâo drơi ƀuh lĕ phung dŏ. Hlăk hlăk anŭn ñu ngă dŏ bộ công an anŭn. Nao ƀơ̆ng dŏ bò sát vàng. Ti châu Âu dih ih ƀuh yơh. Bi ling khan ñu lĕ jing drơi ƀuh si ngă. Snăn jing msĕ si pôlis. Hyu mă prăk ƀuôn sang. Mă lu ka lu, mă lu ka lu drơi ƀuh yơh dŏ ƀuôn sang mơ̆. Msĕ snăn lah. Tơl ƀuôn sang tơ ñu gơ̆ ur mơ̆. Msĕ si drơi ƀuh mrâo anai. Dŏ nê anŭn, dŏ phó giám đốc công an anŭn, dŏ bà Xuân anŭn. Drơi ƀuh yơh. Snăn yơh, leh leh đŭ 80 triệu. Snăn ƀiă đei ñu lĕ, brơi đŭ 200 triệu lĕ. Mĭn lah kâo. Si thâo jing. Kâo ƀuh ñu čih dŏ luật ñu dŏ 186. Dơ̆ng mơ̆ng ƀiă dih 5 triệu, truh kơ 80 triệu. Leh anŭn bà Xuân lŏ đĭ dơ̆ng 200 triệu, hlŏng tloh grăt yơh ñu, tui si lač, ih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh ñu mơ̆ mâo tơlơi khăp, ñu mơ̆ mâo tơlơi pap, ñu mơ̆ mâo tơlơi uañ ôh. Djuai ana phung Yuăn klin anai. Ñu mơ̆ răk djuai anai, djuai adih ôh. Drơi ƀuh mrâo anai ti Hà Nội dih, phung pôlis dŏ giao thông drăm ƀuôn sang. Ƀiădah lĕ jing kơnuk kơna ñu bao che, ih ƀuh yơh. Mơ̆ mâo tơlơi mă, mâo tơlơi anŭn. Ih mĭn lah kâo. Snăn lah. Ñu djŏ mơ̆ hĕ snăn, ñu găl mơ̆ djŏ ôh. Ƀuôn sang ñu lĕ si gơ̆ kơnap msĕ hơdrơi mơ̆ gơ̆, ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn lĕ dŏ tơlơi ñu ngă lĕ. Kơnuk kơna ñu lĕ mă lŏn ƀuôn sang, ih lăng ƀơi Hà Nội. Dŏ Lê Đình Kinh ñu. Hlŏng mơnah bi mdjiê gơ̆ hlâo. Jing lĕ, gơ̆ lĕ jing dŏ Lê Đình Kinh anŭn, 60 thŭn, thŭn mâo dŏ đảng viên anŭn. Dơ̆ng mơ̆ gơ̆ đeh dam nao cách mạng. Snăn gơ̆ quan lĕ čư̆ ia yơh jing, gơ̆ ngă yơh jing, gơ̆ dŏ kơ anŭn yơh, msĕ si biệt thự yơh jing sang pưk gơ̆ ih ƀuh yơh. Snăn bi khua hrơi anai, ñu nao čup, ñu nao mă tăm lŏn anŭn. Si ñu lač lĕ lŏn yang hô, ñu mlŏ yap ôh gơ̆ krŭ. Pơ sa čô mâo tăm yơh, phao dŏ AK anŭn ƀuh yơh. Yang ngă, si ngă, ih deh anŭn pơčao sang mơnah djai tăm yơh, pô dŏ ih deh anŭn ƀuh yơh. Pô anŭn čup sang kơ anŭn. Ƀah hma dih, anŭn snăn lah. Gơ̆ mơnah yơh jing. Leh mơnah si ngă. Snăn ƀuôn sang anŭn dŏng dŏ Lê Đình Kinh anŭn yơh jing. Dŏng si ngă ñu ngă, snăn yơh jing ñu dưm nač. Ñu mă boh mtuh, boh granat anŭn. Jing ñu brơi boh granat dua asar kơ anăk gơ̆. Boh granat lĕ, boh granat tơ ñu mơ̆ brơi. Jing bhir. Ngă mă či čit anŭn mơ̆ mtuh ôh. Jing ñu sắp xếp leh jing ih ƀuh yơh. Snăn lah. Anŭn bloh anăk gơ̆ ih dam anŭn bhir boh mtuh dua asar mă jih tơ gơ̆ dua. Jing mơ̆ djai ôh jing. Snăn lah. Ih ƀuh yơh. Snăn anăk gơ̆ dua čô mdjiê, wăt ama gơ̆ mdjiê. Lŏn gơ̆ mă, anŭn, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kơnuk kơna ñu anŭn. Mă lŏn. Mă jih lŏn ƀuôn sang yang ƀuôn Dega dih hrơi anai hao, hao tơ ƀuôn Trăp, ih ƀuh yơh. Leh anŭn mai ti msĕ si dŏ drơi ƀuh ti anôk anŭn, dŏ sa anŭn ti huyện, dŏ ti anôk thị xã Buôn Hồ ti sa. Ih ƀuh yơh. Anŭn mă mtah mjuăt tăm yơh, dơ̆ng mơ̆ Hà Tĩnh dih ñu. Anŭn, snăn lah. Snăn yơh drơi lăng. Bi pôlis ñu lĕ kăp mă prăk ƀuôn sang, tiă ƀuôn sang, đŭ ƀuôn sang, mă ih deh bŏ mtam yơh anôk săn ñu anŭn tơl jing dlê mrơ̆ng čuê yơh ñu mă ih deh. Ñu mơ̆ uañ ôh, dŏ khua ñu anŭn ngă. Bi diñu lĕ kăp mă lŏn ƀuôn sang, bi dŏ khan ling diñu dŏ. Msĕ si pôlis ñu lĕ kăp mă prăk ƀuôn sang, pơ diñu lĕ kăp mă lŏn. Anŭn mơ̆ mâo êlan hơdip ôh ƀuôn sang gơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn lah. Snăn drơi ƀuh ngêñ ƀañ ih dih yơh, mơ̆ thâo lŏ mjing ôh kơ tơlơi anŭn. Yơh mơ̆. Hŏng kơnăm lĕ, jih jang lĕ. Hŏng ñu kơnăm lĕ. Kơnăm hơdŏ khan krŭ ih Dega anai yơh kơnăm. Ih ƀuh yơh, phŭn kơnăm dih dih yơh. Ƀiădah dŏ soh hĕ jing mơ̆ mâo ôh phao ktuang anai yơh dŏ anŭn anai. Mâo phao ktuang tơ ñu mơ̆ huĭ ôh lah. Mâo phao ktuang ñu mơ̆ huĭ ôh. Dui yơh ñu djai kơ djuai ania drơi. Msĕ snăn. Mâo phao ktuang msĕ si Lao. Kơtơ̆ng arăng tăm yơh ngă kơ ñu. Ƀơ lă kơ. Anai gơ̆ mơ̆ mâo ôh jing. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn si ñu srăng jing. Msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Ăt hal tuč. Jing lĕ tơdah mơ̆ hmâo lŏ hmâo hơdră ôh jing dŏ ƀrư̆ hrơi đĭ hrơi kơ ƀai, ƀrư̆ hrơi đĭ hrơi kơ hañ. Jih jang tơlơi ngă jing brơi ƀôn sang kơnap ñai mă jih ya dŏ hmâo. Ăt ñu mơtuh mơ̆ Yuan ñu, kâo tŭ lăng snăn. Ih ƀuh yơh. Ñu mơtuh, ñu mơčah mơ̆, ñu mơ̆ dưi gưt ôh. Ih lăng sĕ mrô anai nă drăm hĭ mơnuih. Ih lăng kơ ƀăng video ti Hà Nội anai. Pôlis ñu mơ̆ hmâo mă hmâo anŭn ôh. Ih ƀuh yơh. Sĕ ngă ñu ngă, ñu dŏng jing. Ñu dŏng, ñu ƀap čê Yuan laĭ. Ih ƀuh yơh. Si dưi ngă kơ ñu mơsĕ snăn. Ih mơ̆ dưi ôh. Ih ƀuh yơh, snăn lah. Snăn yơh, ih kâo. Drơi ƀu hmăng snăk ưn. Drơi ƀu hmăng ih ƀĕ biă kơ pô phat đĭ pă. Hrơi anai čang lač brơi kơ ñu. Ih ƀuh dih gơ̆ lač. Ƀôn sang drơi ñu mă jih lăn ala. Kơ ka msat bông drơi ñu čup. Ih dih mơ̆ lah. Kơ ƀuh ti huyện Cư M'gar drơi. Ñu čup msat. Anôk ră iâu kŏ hra, kŏ mnga. Anôk dŏ, sĕ si dŏ. Sang krư̆ anŭn lĕ prăng kŏ jing phun dô dih. Pô ră krư̆ ti kŏ mnga, krư̆ ti kŏ mnga ih ƀuh. Si ngă. Anôk anŭn lĕ cách hŏ trại anŭn ai ñu 2 cây. Msat phung ƀuôn Ê Sang, ƀuôn Ê Wăm gơ̆. Ñu čup jih ta kơ lĕ klang mơ̆ bao klang mơnuih yơh ƀơtai. Dŏ msat đưm đưm ñu čup mă ih dêh čup tăm. Ñu pla lăng kơtơr, pla lăng tăk lăn, ôi, jing lăn dlê, lăn dlê gơ̆ dlê ƀuôn jing. Ƀuôn Êmuôl, ƀuôn Sô răng gơ̆ jing dŏ. Ñu lač lăn trại ñu lač. Ñu mă jih tăm lăn ƀôn sang ƀơi anŭn. Kơnơ̆ng anôk ƀuôn gơ̆ anŭn tăm ñu lui. Năl ti dring, ti dring, ti dring tăm. Snăn ta ñu ngă lah. Leh ea ƀơi anŭn ñu đăp, đăp, đăp jih gơ̆. Đuaĭ nao kơ đê ding. Tơhnal tuč tơ ñu klĕ hô prŏng ta tơ ñu čup hô. Ñu brơi ea kơdâo ƀơi anŭn yơh. Ñu brơi ea đoh hô. Tuč tơ dŏ đang phê ñu anŭn si ngă. Anôk pưk hma dih gơ̆, anôk lŏ dih gơ̆. Leh, mơ̆ lŏ mơ̆ ea ôh. Mlan 3, mlan 4. Dê djai jih rơ̆k kơ ai đuaĭ rah re. Đeh kiă ih mơ̆ ƀơi anŭn yơh phul, phul. Dŏ ih mơ̆ ƀơ̆ng rơ̆k ƀơi anŭn yơh gơ̆ jing rơ̆k yơh, jing gơ̆ ƀu jing ôh. Nŏng rơ̆k kăn gơ̆ lŏ jăk dih jing lĕ ea mơ̆ mơ̆. Ñu mơ̆ brơi ea nao. Ñu kčao hô tăm yơh tuč anŏ. Ñu brơi ih djai, ñu brơi ih kơnap. Ih ƀuh yơh. Ôi, Yuan ngă kơ drơi snei lah muôn ah gơ̆ lač. Snei lah miêt, snei lah wa, si thâo jing snei. Čang mơnah mơ̆ wĕ, gơ̆ mơ̆ dưi ôh jing. Mơ̆ mơ̆ mơnơ̆ng ôh jing. Ih ƀuh yơh, ăt gơ̆ ngă mơ̆. Snăn lah. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh. Hŏng ñu kơnăm Yuan ngă snăn hŏ khăn yang ƀuôn drơi ƀơ̆t lĕ phun dô. Hŏng ñu kơnăm hrơi anai hŏng khăn, khăn krŭ Lao anŭn yơh kơnăm. Khăn drơi kơnăm mơ̆ dŏ hrơi 11 mlan 6. Ƀiădah lĕ soh hĭ drơi mơ̆ mơ̆ phao anŭn. Mơ̆ mơ̆ phao anŭn. Khăn krŭ găm Lao mơ̆ dih ră. Tơ̆ng arăng tăp ƀing mơnah. Arăng mơ̆ mă ti ñu pă čô arăng mơ̆ mă. Čum jŭ a jŭ mơ̆ ti ñu. Ih ƀuh yơh, arăng mơ̆ mă. Djai sa čô ta arăng mơnah arăng kiă mă ti ñu. Jing si ƀing ngă anŭn jih ƀu phao hĭ anŭn, mơ̆ mơ̆ phao hĭ mơ̆ thâo ôh. Ƀuh yơh. Ñu kă dŏ ang sin ti mra lĕ dŏ Thái anŭn ñu čang pơčuai. Ñu blah tơ̆ng rơ̆k tăm ñu blah. Ih ƀuh yơh. Pơplăk tăm kơ lĕ. Djŏ ih dih yơh. Tơlơi kơ blah mơnah anŭn lĕ si ngă. Jing lĕ jing dŏ phung dŏ anŭn mơ̆ lač. Phung sĕ si dŏ drơi ƀuh. Dŏ Lao anŭn lač. Djŏ bài bản tăm yơh. Arăng tăn tăn tô lĕ yơh. Hlơi nao blah, nao blah, hlơi kăp nah, kăp nah, đôn dih rai tiếp viên mơnah ti lan lĕ, mơ̆ mơ̆ lŏ trô. Ih ƀuh yơh, djai wơ̆t tơ̆ng jih, tăm djŏ yơh. Snăn lah. Snăn yơh drơi ƀu hmăng drơi čang. Phao mrâo ƀiă, lĕ ñu mơtuh ƀiă. Đăm gưt ôh kơ arăng, lĕ đăm hmư̆ ôh tơlơi arăng. Brơi sĕ si drơi ngă anŭn lĕ drơi mă tơlơi mĭn drơi pô. Drơi ngă drơi pô, drơi dlăng drơi pô, klă drơi pô. Snăn kơ dưi yơh snăn. Mơnah tơ anai, kăp tơ anai, dôk tơ anai, đuaĭ tơ anai, nao tơ anai, ñu mơ̆ brơi ñu mơ̆ mă. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu. Anŭn kâo gơ̆ hơdip yơh. Tơdah mơ̆ mă tơ̆n mơ̆, jing phŭn ayŏng khua anŭn brơi đuaĭ yơh, dŏ brơi bắt buộc tlaih yơh, dŏ. Adih plĕ kơ ñu, adih plĕ kơ ñu, adih plĕ kơ ñu, adih ƀuh ñu tlaih laih. Anŭn snăn anŭn. Adih snăn. Tơdah ih lui ñu ƀơi anŭn, ƀơi anŭn, ƀơi anŭn mơ̆ ngă ƀăng ih tuč yơh, ƀăng ih tlut yơh, jing yơh, dưi yơh, laih yơh. Mơ̆ huĭ ôh ngă yơh, ngă yơh. Arăng mơ̆ hĭ jih yơh, jing. Rơbŭč ruĕ suĕ kha yơh. Lĕ rơbŭč ruĕ suĕ kha čăm gơ̆ ruă gơ̆ pŭk pŭk gơ̆ kha yơh. Lĕ anai pô anai, lĕ anai pô anai. Ih ƀuh yơh, mơ̆ jing wang pao anai, rơmai anai, anŭn snăn anŭn. Anŭn ih khăm thâo, djŏp mơta arăng nao. Ih mơ̆ thâo mơ̆ dưi ôh. Mơ̆ thâo mơ̆ tui ôh. Tal hlâo lĕ sĕ kâo hriăm laih, dŏ, kâo dŏ hriăm anai drao, kăn thâo lu, thâo ƀiă mơ̆n. Tal hlâo lĕ jing ih mdjê mơnuih ƀơi sang, tơdah ih thâo mdrao. Mơnuih ƀơi sang laih anŭn kơ ih mdjê rơti ngao, yua dah ih mơ̆ thâo, snăn mơ̆ dŏ tơlơi kơđi čar. Tal hlâo lĕ jing mơnuih ih yơh djê. Jing lĕ ñu tin ih, ñu hmư̆ tơlơi ih, ñu mĭn sĕ si ih lač anai dih, ñu mơ̆ thâo ih mplư ñu. Gơ̆ djê. Laih djê ñu lĕ djê ih jing blŏk. Ñu hưn yơh jing. Ih hlâo dih ñu hưn yơh ruă. Ih mơ̆ tui čuh ôh. Kâo dŏ pôlis tỉnh čăm kâo. Mơ̆ tui ư ôh dŏ mơguah dŏ tui kâo ư. Truh hrơi dơ̆ng, dua čô đe čăm kâo. Công an dŏ tỉnh anŭn. Tlam dua čô Yuan, Thanh Hội Đức, guah đe. Ñu lač mơ̆. Tơdah ih ngă anŭn snei ayŏng. Kâo jao kơ ayŏng adơi Yuan ih. Ih blŭ mă ih ngă mơ̆ yơh, jing kâo kăn lŏ thâo laih. Laih yơh, ih Thanh Hội Đức mơ̆ ñŏ ñĕč, tăm anai. Ƀu yơh, kâo duah mơnač yơh, kâo dlăng. Mơ̆ tui ôh djê tăm ñu čăm. Čăm pơpă mơguah tăm pă miêng tŭng ƀŭk. Juă tơ jơ̆ng, čư̆ tơ pơtih, čư̆ tơ iêng pô. Kâo dlăng mlâo tui ôh. Kâo duah mơnač yơh kâo hưn anai. Kâo mplĕ sĕ si dŏ ñu pia. Hŏng dŏ mơnuih. Pơprŏng, pơprŏng anai kâo mplĕ. Kâo mplĕ tơ anai, mplĕ anai, mplĕ. Ih lač yơh snăn anai ñu lač. Ƀu yơh. Ih lač anŭn tơ ñu nao. Laih tlam ñu pă pĭt yơh. Tlam. Kâo mơ̆ thâo ƀat ruă. Găp djuai kâo hia tơ mơ̆ tlam. Kâo mơ̆ lŏ thâo ƀat nao pơ sang kâo ruă đa ñu čăm. Ƀat djê ƀat, djê ƀat, djê ƀat čai buh. Ih ƀu yơh. Snăn ñu. Snăn yơh. Jih jang. Djŏp bruă ngă. Drơi khăm thâo. Snăn kơ srăng jing bruă, snăn kơ srăng tui. Tơdah drơi ngă drơi mơ̆ mâo tơlơi uañ ôh, čang djê djê, čang tơdip drơi mplư yơh. Mơ̆ tui ôh mơ̆ snăn, joh than lĕ kơ anai. Laih anŭn tal sa anai ñu čŏng ngă, tal dua ñu mlâo čŏng ôh jing ñu ƀuh laih. Jing ih luar, ñu ƀuh laih mâo tơlơi tŭ ôh. Tơ ñu lŏ ăt djê ñu mơ̆, anŭn ñu mơ̆ lŏ ôh jing, ñu mlâo ngă ôh jing, snăn, snăn drơi răng mơ̆ rŏ, ƀu yơh. Snăn yơh, drơi ƀuh jih jang, nao tuč, ăt drơi ngă tơlơi djŏ mơ̆ tui, drơi ngă tơlơi thâo mơ̆, drơi ngă tơlơi mơ̆ thâo, drơi ngă tơlơi mơ̆ uañ, mơ̆ tui ôh, mơ̆ tui ôh, tui arăng yơh. Djê wơ̆t arăng, djê wơ̆t drơi yơh, tơdah arăng djê plĕ ƀiă, djê kơnơ̆ng drơi. Ih ƀuh drơi djê lu hĭn. Arăng djê sa čô, drơi djê sa tŭ, arăng djê dua, drơi ƀâo, si thâo jing, thâo jing ôh. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn ăt drơi thâo mơ̆ tui. Nao tuč, ih ƀuh. Sĕ si Lao ngă anŭn, ih tluh snăk, djŏ ih snăn. Brơi ñu djê lu, drơi djê tlâo pă čô, pă čô Lao djê đơ̆m anŭn ih kơ. Chắc chắn ñu čăm ñu ƀiêng ñu djê phun anŭn. Ƀiădah lĕ ñu djê lăp laih. Ih ƀuh yơh, lĕ arăng thâo lĕ mơ̆. Snăn ñu. Snăn ñu djŏ dih yơh. Ƀiădah lĕ, tơdah ih mơ̆ mâo tơlơi uañ ôh, ih mơ̆ mâo tơlơi pap ôh, ih nao tui si dŏ sĕ si ih čang yơh. Gơ̆ ih mơ̆ uañ ôh, ih dŏ sơnŭk ih. Ih ƀuh yơh, ih kơtrâo arăng gơ̆, ih gai arăng gơ̆. Bloh lĕ, tơlơi anŭn ñu laĭ kơ ih. Jing tơlơi anŭn ñu laĭ kơ ih lĕ, jing drơi ƀuh lĕ jing. Sĕ dŏ čar Mi dưi jing ñu mă, ñu mă wang pao dưi mơ̆, anŭn dưi mơ̆ ană snăn anŭn. Anŭn ih răng. Sĕ lĕ ñu mă lĕ, ñu čiêm ih, dŏ arăng dŏ snăn arăng ur đei ñu kăn lŏ čăm gang lĕ jing. Arăng laĭ ih mơnuih mơjăk, arăng laĭ ih mơnuih ƀai, arăng laĭ pơrat pơrai, ñu ăt hmư̆ tơlơi arăng mơ̆ jing. Ñu ƀu luč ih yơh jing. Tơdah mâo ƀu luč ôh ih jing kơđi anŭn đuôm kơ ñu, ih lăng. Dŏ wang pao 10 čô luč jih, djê jih, ñu ngă ih drao, snăn lah. Ñu brơi mơ̆ mâo pô lŏ ur ôh jing. Ană snăn, snăn čang. Anŭn ih khăm thâo. Ih khăm thâo ih dŏ tơ anŭn. Ih mơ̆ thâo mơ̆ tui ôh. Snăn drơi ƀuh. Drơi ƀuh tui si kâo ƀuh hŏng khăn kru Lao anŭn jăk kơ dia. Brơi drơi ngă msĕ snăn. Snăn ih djŏ. Phao mơtuh, anŭn mơtuh. Nao mčah, mtam yơh klưh, mtam yơh lĕ đuaĭ. Snăn ñu. Tơdah ih mơ̆ ngă snăn, ba djam kơ ñu yơh. Ba djam kơ ñu, gơ̆ mơ̆ lŏ đuaĭ ôh. Ƀơi ih ƀuh ih dŏ kơ ƀơi mdê mơ̆ jing. Phung nao ngă gơ̆ mdê mơ̆ jing ană snăn anŭn. Si gơ̆ thâo snăn. Jing lĕ phung nao ngă anai ñu quyết định anŭn djŏ. Ƀơi phung dŏ kơ ƀơi dih lĕ kăp hluai tơlơi ñu, snăn ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh si ngă, Yuan klin anai. Ih hlâo dih ñu mâo vấn đề mơ̆, yua dah jing ƀơi